Bueno, ahí tenemos a Lupe en estos momentos. ¿Cómo dice? Es que yo no, que me da una ya para negativa, que es el único que me Ya quiere. paró fue la cosa. Le vale gorro, va. Bueno, ahí tenemos a Lupe que está en preparativos para poder hacer las tortillas. Ya ven que sí puede Lupe. Claro que sí puede. Va a ser rápida para hacer unas cuantas tortillas, Lupe. Sí, porque los trabajadores ya andan hambre, dice. No, hombre. Lupe, ¿como cuántas tortillas le van a salir de ahí? Creo que bastante. Pero más o menos cuántas. No entendí. Un cálculo suyo. Bueno, mi gente, en estos momentos Lupe ya se puso a los preparativos para poder hacer las tortillas. Va bien. O sea, doña Gerarda, que Lupe sí va a poder hacer la comida. Creo que sí, porque tiene que serla, pues, si yo la mando. Pues sí. Y si no quiere obedecer, yo le doy con un lazo. Ah, pero como es más grande que usted, la pillera usted más bien. No, hombre. ¿De qué que se vamos a poner? Y las manos también. ¿Verdad? Tiene que obedecer lo que yo le diga. Si yo le doy la trompa a la tortilla hecha a ella tiene que obedecer todo lo que yo le diga. ¿Verdad? Porque si ella tiene que tener un marido y el marido le salga con una chingadera que no puede hacer oficio, se puede tortear la tortilla en la cara. ¿Verdad? Ay, yo me quedo bravo. ¿Se imagina? O sea que usted dice, cuando Lupe se case, ya puede hacer comida. Porque allí palmear, puede palmear y arreglarlo así con que también. Que para que da la gana. Ya por último, eso es. Sí, yo por rato así le digo yo. Ajá. Hay que aprender, pues. Pues sí. Si las tortillas hace bonitas, las hace grandes, sí, pero usted me dice como no, que como yo, mejor me pongo yo porque ella, mejor le digo, como muy grande que yo me gusta tirar las tortillas algo gruesecita, Ajá. porque yo no tengo dientes. Sí. Así me hace pasar las tortillas, está mucho, Sí. pues. Sí. La gente que tiene dientes las puede morder porque son Sí. pasadas tostadas. Bueno, pero ahorita mi gente Lupe ya está en preparativo de poder hacer las tortillas. Así es que vamos a ver a Lupe haciendo tortillas en este día. Porque ya es tarde, ya es pasada la 1 de la tarde, ¿verdad? Y pues como el día de hoy trajimos a todos los amigos, ¿verdad? Los trabajadores que solo son 2. Entonces no, como que, o sea, pienso yo que Lupe debe hacer la comida, ¿verdad? Sí, tiene que hacerla porque como yo la voy a mandar. Sí. Vamos a enfocar a Lupe adentro. Vamos a ver qué está haciendo en estos momentos. Ya en preparativos. Bueno, ahí tenemos a Lupe en estos momentos. ¿Cómo dice? Es que yo no, que me da una ya para negativa, que es el único que me Ya quiere. paró fue la cosa. Le vale gorro, va. De la gata se paró mi que. Bueno, así es que ahí tenemos a Lupe, que en estos momentos está en preparativos. Sería bueno que usted le venga a enseñar bien cómo es. Ya sabe ella todo. ¿Cómo dice? Ya sabe cómo se palmea. Usted que uno Entonces hacer es que no quiere. no, hacerlas que no puede. Si ya palmea No, bien bonita. Bueno, y no está diciendo que hacerlas es que no puede. Si palmea bien las palmeas, lo que pasa es que las quema mucho. Pero, ¿y entonces por qué dijo que no? Tiene que usted mirarle ahí que no las vaya a quemar. Está perro. Y entonces porque había dicho que no. Es que las pasa que le pasa la mano, todas se le quema. Poquita leña le digo yo que le ponga. Entonces vaya a enseñarle eso. Y ella ya sabe. ¿Y por qué era que no quería entonces? Es que pasa que yo no sé por qué es que no hace ella así. Bueno, Es que le da pena, ¿Ah? Es que le da pena. bueno, ahí tenemos a Lupe en estos momentos que está llevando leña para atizar ese fuego. No, mire que nadie Porque se viene. No, pero véngase para acá, no, yo no voy a estar yendo ahí. Véngase para acá. Amén, hombre. Acá sí. Nadie le pone al hornillo para que prende y no prende. ¿Verdad? Pero es que lo importante, doña Gerarda, es que por leña no hay problema. Porque leña sí tiene. Porque yo mismo me la dio mi hermano. O sea que leña sí tienen, doña Gerarda. Sí, la leña, ahí también que ya ha pagado agua yo para hacer algo. Sí. Mire, con eso hacemos. Prendamos fuego. no, si no hay energía, va. Prendámoslo ahí. El foco. Por falda de coco, hacemos, porque no Aquí tenemos detrás de esta creo que está. cocotes, tenemos. Pues sí. Aquí estamos, pero bien mal que lo tenemos. No, yo creo que no ha venido. Ah, no, ya vino la luz. Bueno, ahí tenemos a Lupe que está en preparativos
para poder hacer esas tortillas. Esa tableta ponerle para que prenda, mira. Vale que has jalado de todo, mi amiga. Esa, mi prima le dio esa tabla para hacer fuego. Mira. ¿Qué prima? Prima Chabela. Ajá. Dijo, no hay quien le jala leña a uno, ella me regaló la. Bonito ese montón que tiene, pues. No diga que no hay quien, si gran prensa que tiene aquí, ¿no? Se la pide mi hermano también, si uno quieren darle a uno. Ah, pero le dio. Justo darle a otra familia de ellos que ahora Sí. del otro lado que a yo que soy hermana. Bueno, ahí tenemos a doña Gerarda que en estos momentos va a continuar ya echándole la leña al fuego, ¿verdad? Porque va a tener la elaboración de las tortillas. Así es que ahí podemos ver. Pero y tanta que le mete, doña Gerarda. Ya está, le vale gorro. Mira. Ja, gran fogarata que está haciendo mi amiga. Vaya, ya estuvo ya. Ya lo que iba a hacer usted ya estuvo. Bueno, Me queda un dolor de cabeza también. bueno, ahí tenemos a Lupe que va a continuar. De las pequeñitas, porque es pequeña, come. Bueno. Se apagó en el fuego, doña Gerarda. Ponerle más glosas de nylon. Es que les pone glosas de nylon. ¿Verdad? Ahí están los cartones allá al lado. Sí. Vamos a saltar la tufa, ¿no? Ese es el problema. No, pero es que usted habló acostada, mi amiga. Véngase para acá. Entonces, ¿qué trata de caballo? ¿Trata de Jesucristo arregla esas cosas? Nah. Bueno, ahí tenemos a Lupe que está en preparativos para poder hacer las tortillas. Ya ven que sí puede, Lupe. Claro que sí puede. Ahí la podemos ver. Va a ser rápida para hacer unas cuantas tortillas, Lupe. Sí, porque los trabajadores ya andan hambre, dicen. No, hombre. Bueno, aprovecho también para decirle a las personas que si usted quiere donar para la casa de Doña María, aquí en la parte de abajo le dejo los números de WhatsApp para que se pueda comunicar y así poder atenderle. Puede escribir por WhatsApp, ¿verdad? Y aquí le estaremos atendiendo. Mientras tanto, pues seguimos observando a Lupe que está haciendo las pelotitas para luego echar las tortillas. Eso es lo importante, que sea como sea, pues se les va a dar comida a los trabajadores. Correcto, mamá. Ya que aquí estamos en una zona rural y no hay acceso a muchas cosas, pero pues aquí nos arreglamos de cualquier manera. Así es que ahí seguimos observando a Lupe que está haciendo las pelotitas para las tortillas. Lupe, ¿cómo cuántas tortillas le van a salir de ahí? Creo que bastante. Pero más o menos cuántas. No intenté yo. Un cálculo suyo. Bastante. Unas 10 a 15. Por ahí. Ah, bueno. Bueno, mi gente, ahí tenemos a Lupe. Ya ven que sí puede, ¿verdad? Sí puede, papá. La vive mi amiga por allá afuera. No, yo aquí estoy viendo. No, usted venga a ayudarle. ¡Ja! Se va a morir, mi amigo. ¡Ja! No, papá.
Lupe es miedosa, él va a presentar a la Lupa. Bueno, mi gente, también quiero decirles que si usted quiere aportar, ¿verdad? Para poder continuar, ¿verdad? Con la construcción también de Casa de Lupe, lo puede hacer aquí a los números que le dejamos en la parte de abajo, ¿verdad? Entonces ahí están los números para que usted se pueda comunicar mediante WhatsApp. Recuerde que puede escribirnos mediante WhatsApp y con el mayor de los gustos le estaremos atendiendo. Ya está.